Iya tabe peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Au berasai lama udah nadai ngenatai kediri ba kedua-dua iti channel aku tu meh. Ukai te semina ba siti tu aja. Tang nasib lemai tu bisi peluang ga aku ngenatai ke cherita siti ba Dian Linang channel siti ba Panggau Pengingat tu. Tang enti ulih udah tu legi aku ka ngenatai ke baru cherita ke diberi unggal Juni Gani ba channel tu laban udah di peda-peda aku ke nya tadi ulih ke nya. Detusun aku asai ah enggau ngelansa-ngelansa taja pemayuh pengawa bisi ke endur aku macha iya ke diberi iya nya tadi. Nyadi ngambi ke kitai enda entu balat enda masau peluang kena becherita au guai ke nusi cherita ke bukai ke legi. Nyadi sekali tu aku datai ka nampung ke kita cherita Jabing ba tusun ke 29 nadai entu nyengala panjai iya nyau udah datai ba tusun ke 29 cherita Jabing tu. Nyadi tusun ke 28 minggu nyin kemari peninga au cherita Jabing tu deleka ka aku naka bala sida. Iya ke ari rumah Sagan. Kenu ko maya nya bisi dalah ke munsuh rumah Sagan tu tadi. Angka te enda bepadah munsuh nya ngalah nya mesida tu mayuh rari enda temu tunga rumah sida udah dangus kurang. Nyadi bala iya ke rari enggau tuai rumah Sagan tadi lalu nuju rumah Jana. Datai ba rumah Jana enggau sabak-sabak sida iya minta tulung orang rumah Jana nya laban ke balat enda dikachau munsuh. Ukai tak sekali dua sida nya dikachau munsuh tang sekali tu dalah orang ba rumah pia deh ko tuai rumah Sagan nya tadi. Nasib ga tuai rumah. Ulih ngerari kediri selama tu pama rumah alah mati tu rumah iya ngetan ke rumah dia deh. Tang tu iya enggau orang rari. Nyo nama deh sida iya nyau nadai runding bukai nyu tingat ke jabing ketegal kering nadai ga kitai Iban ulih nulung kitai deka arap ke kitai. Iya ke udah ditemu. Mayuh ga kitai tu. Tang meh kitai udah meda laban jabing suba. Manah kitai begiga ke jabing pia deh ko tuai rumah jana ngemai sida ipung sida akat sida bajang. Kenu ko nyadi sida sebina sida empina sida mila nya. Orang ke jai suba ingat kita ari rumah akang suba. Iya ke diau enggau sida rumah jana laban tu nyau udah lama. Malu meh sida ninga orang nyebut nadai Iban bukai ulih dikarap ke nulung semina Jabing. Nyadi anak sida iya nyau ka berangkat bujang iya ke dibai sida iya kia. Bisi mati sida iya ngarap ke anak sida iya nya nyaing nya ila muting geraji tajam nyemilu tisi ngambi ke berita benama baka jabing tu enda ga malu pia meh ko ati sida iya tang enda nyebut ngagai orang sida tiga aja ke berandau munyi nya. Kenu ko nyadi mupuk meh sida iya nurun bejalai begiga ka. Jabing ngagai menua sida Gramong suba, tuai rumah Gramong suba. Ingat kita? Nyadi sida nya mupuk bejalai leka ke dulu nya. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ari rumah Ambuh, rumah Liang enggau rumah Mandi suba. Nya pan debai sida iya menya nyerang sida Jabing maya nya suba. Ingat kita? Mayuh orang debai. Digumpul Tuai Rumah Jana suba. Enggau re tu. Nyadi sida tu pan pia mega selalu dipupuk-pupuk munsuh tang empai dalah ke orang ba rumah. Maya turun dipupuk orang. Bekenya mega maya ke ngasu beburu, maya ke mandi nginti mansai nubai dipupuk orang sida iya. Nyau nadai telaban ke munsuh. Betemu enggau munsuh ba tanah. Delaban orang ba tanah iya kena ulih rari mati ga. Nyadi nadai runding bukai sida tu lalu ari rumah ambuh tu ngagai rumah liang. Sida rumah liang pen madah kediri selalu dipupuk orang bekenya, rumah mandi bekenya. Sida iya lalu ngagai rumah Sagan. Nyadi rumah Sagan laban umbas iya penyauh ari sida peda tan nadai agi retung rumah Sagan, ku jaku ka bepadah meh nya. Nya meda baka nya kenu ko cherita nyampau sida tu udah mati tu tiga buah rumah ke engka sida ke agi idup enta deh lalu begempung berandau sida iya berunding ngayau sekali kitai giga dini menua munsuh tu. Padah kitai. Orang rumah jana. Pia deko. Sida tiga buah rumah tu, rumah Sagan enda nadai. Sida nyu nikal baru lalu padah nyadi bagi dua tubuh iya ke agi bisi tinggal di rumah galau kedua iya. Nyadi iya ke bai bepadah ngagai rumah jana padah begempung meh nya ke engka bala ke ditemu. Bai magang begempung ngambi ke bala mayuh ka ngayau pia deko. Runding sida tu tadi. Tau bejalai meh sida iya nuju ngagai rumah jana. Nyadi depandak ke kitai cherita tak datai meh sida iya ba rumah jana. Niki sida iya. Maya sida ke niki ngangau meh sida iya. Orang ke agi tinggal dia lalu ngelalu ke sida iya. Peda, bisi dikelala ga orang laban sida tu udah enggau tuai rumah jana ngayau ngagai ukai ngayau menya suba ke bendar ka berunding enggau orang rumah Geramoh. Bisi dikelala sida iya, sida perlu niki. Nyadi orang ke tinggal dia enda agi jugau lalu nanya ke pejalai dia meh sida mandi, sida liang, sida ambuh lalu bejaku. Ih. Nadai pejalai bukai tu. Pia deko sida mandi madah ke penusah diri. Nyadi menua kami nya din balat enda dikachau munsuh. Tak nadai ngetu enda rumah kami rumah sida unggal liang rumah sida unggal ambuh. Nyadi mansa rumah Sagan nya. Peda tak tinggal tunggul aja ga rumah sida Sagan. Enda nemu kini ke tunga sida nya. Tentu ga sida nya udah dalah ke munsuh. Pia deko mandi. Nyadi penatai kami tu kitu ka ngemai kita tu begulai, begempung, betulung. Tang kayau sekali munsuh tunga. Ngagai menua kami kin. Ngambi sida jera badu ngachau kitai tang enti tubuh mimit engka kitai enda telaban ke orang kitai ke meda depupuk sida ngelama tu tak nadai nyamai kitai pia deh ko tuai rumah mandi tadi. Nyadi sida dia nyu bengit bengit magang orang ke agi tinggal ba agi bisi ba rumah jana nya. Ninga sida tu tak ngemai begempung. Nyadi utai ke nyelai depeda sida mandi, sida liang, sida ambuh enggau bala ke bukai ke enggau sida dia. Orang tak nadai mayuh ba rumah nya. Nyadi nanya sida iya. Bah, nama tak nadai mayuh bala kita tu deh. Kini ke bala kita kedua, kita tu kachau munsuh ga pia. Pia deh ko Mani nanya orang ke ba rumah jana. Tuai rumah jana Ipung Akat enggau Bajang nadai dia nya. Nyu debai sida tuai rumah Sagan begiga ke Jabing. Eh. Kati ka bisi bai kita diatu peda rumah Sagan nya dalah ke munsuh. Nya meh bisi menua tiga iku sida ke datai kitu minta tulung kami kitu minta sah tang. Bekeni ku ka ngesah. Pama utai enda alah sida iya. Kitai tu angka nya ukai tangkup munsuh nya. Nyadi sida iya nya tadi. Nyau bebai-bai begiga ke jabing suba. Ingat kita iya ke ka daleh kita suba. Kita Iban ke kering tegal. Pia deh ko sida iya ke ba agi bisi ba rumah jana nya. Apu pia begiga ke jabing. Enti pia enti kitai meh nya. Enti ditu. Enti nya jampat temu ngambi kitai bela begempung ga ngayau ngalih ke musuh nya kin pia deh ko sida mandi. Kenu ko nyadi gaga meh orang ke ba rumah jana ke bisi dia laban nyu nadai mayuh orang nyu udah dibai ngiga jabing. Laban tu nyu bisi orang datai kia kira nyaup sida nyaga rumah meh nya ba runding sida dia ni enda gaga tau danti sida eh datai bala sida jana sida ipung akat bajang enggau bala ke debai tuai rumah sagan nya nadai ga datai nyau seminggu nyau tujuh hari 14 hari nyau setarang kenu ko cherita sida nganti dia nadai datai meda baka nya. Dia tuai rumah mandi lalu bejaku hah. Pagi hari siti ba ruai nya iya perlu bejaku ke sida iya enti beketu enda alah enti kitai sida tu ke datai nemu nya mujur nemu nya enda nemu nya ka tauka enggai jabing ke dibai sida. Angka iya agi pedih ati ke utai ke udah nyadi suba. Nya tu bangat tak nadai pulai sida tu pia deko mandi. Anang-anang ga sida tu nyau bebunuh. Ko jaku minta tulung. Angka nyau salah sejaku, salah utai disebut, ingat ke utai ke lama suba nyau sida sama sida ke bebunuh tauka sida tu betemu enggau munsuh sebelah rantau jalai. Nadai lah enti tu. Nyadi ke engka bala kitai ke bisi tu begumpul. Pia deh ko mandi enti kitai tu enda ngering diri sapa agi ngetan kitai deh. Tak ning engka leh kitai nunda laban sida iya ka. Enti kitai enda leh anang ngelaban mayuh tai ipak sebelah langkau umai. Pia deh ko mandi. Nyu nikal deh runding laban orang ke ba rumah jana nyu narai agi nyu mimit tinggal dia. Nyadi laban dik ke dikarap ke ki kami. Ni ku dik enti kitai enda tantik ke penatai sida iya mupuk kitai nikal mulai kediri tang sapa bala kita ke tinggal ba rumah unggal jana tu iya ke ka enggau kami. Nitih ga nyau besaup nyerang munsuh iya ke balat enda bekachau ke menua kami ke tunga kin. Pia deh ko Mani tu tadi bejako enggau sida dia. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah jana ke tinggal dia endang udah dipesan sida jana, dipesan sida ipung, sida akat, sida bajang enda dasuh mindah, enda dasuh enggau ke kia nya nyaga rumah nya. Nyadi nadai sida dia nadai bisi ka enggau sida mandi tu ni pulai deh ngetan ke Ngalah ke rumah munsuh ke semak enggau sida dia enda enggau sida tu. Laban deka enda kurang nyaga rumah dia. Nyadi meda baka nya nadai ga nya nyadi ke penanggul. Enti kita enda ulih enggau ukai salah kita ga enggai nyadi ga rumah bangat ditinggal ke magang-magang. Nadai nadai orang ke laki nyaga kita nganti penatai sida nya ga. Tang enti sida iya datai jemah ila. Bisi pulai ngambi kita ngenatai ke berita tu ngagai sida iya pia deh ko mandi nyadi kami tu mupuk enda alah enti engka alah bala kami tu ga begempung din ila pia deh ko mandi nya. Nyadi andal mati sida mandi tu tadi ka begempung enggau orang rumah jana ka bebai ke orang bukai sapa ke setuju enggau sida tang enda bulih. Ka penda sida rumah mandi liang enggau rumah ambuh nya. Au rumah Ibung iya ke enggau sida iya. Yoo pulai meh sida iya lebu amat ngiga orang ke mantu tang nadai bulih. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi pulai lalu baum ngayau begiga ke menua munsuh ke balat lalu bekachau sida iya suba. Nyadi datai sida ba menua sida iya din, sida lalu begempung baum udah setuju megang timpuh gaga sida iya nurun ngayau kenu ko ka ngalahka munsuh. Nyadi leka kitai dulu bala sida mandi tu sida liang Sida ambuh, sida ibung, tua-tua rumah magang nya. Begempung enggau bala sida ke agi bisi ka ngayau begiga ke munsuh. Diatu kitai nyu ngenang sida Sagan, sida Jana, Ipung Akat enggau Bajang iya ke ka ngiga Jabing. Kenu ko tau bejalai meh sida iya ngagai endur Jabing rumah sida Geramong suba. Nyadi sida iya lalu terengkah ba Rumah Belayong. Nya Rumah Belayong tu kenu ko cherita enda enggau sida pindah suba. Sida iya pindah tiga buah rumah aja, Rumah Geramong, Rumah Bunya enggau Rumah Budul. Nyadi datai sida iya ba Rumah Belayong. Bala sida jana tadi. Sida lalu becherita ke utai ke nyadi lalu madah ke bebaik begiga ke Jabing dini endur sida nya. Angka sida nya ka besaup meh ngering ke bansa kitai balat enda dikachau orang rumah sida Sagan nya udah angus pia deka jana laban munsuh. Nyadi laban tuai rumah Belayong tu nemu sida Geramong sida Bunya enggau sida Budua udah ngelari kediri ari menua ukai lari suba pindah. Ukai lari tegal alah tegal nama pindah aja laban ke udah enda nyamai mudah belaya enggau Iban sama Iban ka ngalah sida kiya suba laban Jabing tu ngemaruh ati diri. Bendar meh ngetan suba ngai ari terubah iya tang kati ku enggau angkai nyo ingat ke Iban ngemunsuh dia suba iya lari. Nyadi tuai rumah Belayong lalu madah eh iya ke ditemu aku sida Jabing udah pindah nadai diau ba menua nya agi. Munyi ko sida iya enti enda salah dinga aku enda nyamai diau ba menua iya ke udah dikelaya ke enggau bansa kitai. Tang enti utai direbut ari munsuh endang sigi adat nya nyau bisi penanggul enggau bansa diri empu ukai munsuh. Nyadi sida iya enggai diau dia munyi ke dibai Jabing Pindah. Pia deh ko tuai rumah Belayong, Apu enti begitu kini enda pemindah sida tu. Pia deh ko tuai rumah Jana deh bejaku enggau tuai rumah Belayong. Au nya enda ga aku nemu kini. Pemindah sida iya. Tang meh udah pindah hari nya pia deh ko tuai rumah Belayong. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita enda sida tu lejo enda badu laban sida ngira munsuh nya sigi amat enda alai. Ka penda giga aja dini tunga endur Jabing nya. Nyadi sida tu bejalai kenu ko cherita begiga ke tunga dini endur Jabing. Terubah sida iya tak bejalai betemu enggau orang ke ba Rumah Lupon. Ingat kita Rumah Lupon tu suba enda iya entu bangat jauh ari Rumah Sempurai di Sekerang. Nyadi sida Jabing tu suba iya udah pindah ngagai menua ke baru nya nyau Jabing nyadi tuai rumah. Kenu ko cherita, bisi sida ngenatai kediri ngagai rumah Sempurai. Madah ke empu udah pindah ngagai Sebanggi Panjai. Endur sida Jabing nya pindah. Angka kita bisi beguna kami minta tulung, minta sah kami. Nya udah pindah ngagai Sebangki Panjai, pia deh ko Jabing madah ngagai orang ke ba Rumah Sempurai di Sekerang suba. Enda nemu ku ni penyauh Sempura uhh Sekerang tu enggau Sebangki Panjai. Nyadi Jabing madah empu udah pindah kia. Ba madah ngagai Rumah Sempurai tu. Nyadi bala sida jana ke begiga terik betemu Rumah Lupun. Orang rumah Sempurai tu endang sigi begulai enggau orang rumah Lupun. Nyadi nya ke rumah Lupun becherita ngagai sida jana nya tadi. Endur baru sida Jabing ba Sebangki Panjai pia ko bisi enda nya nama menua nya. Tang aku macha nitih ditu enti nadai. Awak ke nadai meh. Nya ga utai disebut orang ditu. Nyadi kenu ko meda baka nya sida tu lalu enggai nangguh ke pejalai sida iya lalu ngemai orang ke ari rumah Sempurai nya bejalai ngemai orang ke ari rumah Lupun nuju rumah Sempurai lalu datai ba rumah Sempurai ngemai orang dua tiga iko tuai rumah Sempurai empu meh debai ngiga dini endur sida Jabing. Ka meh rumah Sempurai pama da sebut betemu enggau Jabing sigi ka orang nya. Nya nyadi sida iya lalu bejalai nuju Sebanggi Panjai. Enda nemu ku ni pengelama pejalai sida tu. Kenu ko lama sida tu bejalai ngenatai kediri ngagai Sebangki Panjai. No. Nyo leka kitai dulu ngenang bala sida Sempurai, sida Lupun, sida Jana, sida Ipung Akat ba Sagan iya ke ngiga Jabing ngagai Sebangki Panjai. Kitai nyengunang sida Mandi, sida Liang, sida Ibung Amuh. Bala-bala tuai rumah iya ke ka ngayau ngalahka munsuh balat ne bekachau sida iya. Datai ba timpuh sida iya nurun kenu ko udah sida iya bejalai kira bisi menuju hari sida tu udah bejalai dia sida datai sebelah temuda munsuh. Nyadi nya sida iya meda temuda munsuh. Nemu kita temuda. Sida iya meda tunan kayu ke ditebang-tebang orang. Kayu nyu besai-besai, tunan nya tinggi. Nyadi enti nitihka pendiau tunan kayu nya sigi kering tegal munsuh menua tu. Kitai meda tunan tebang sida nya. Pia deh ko, ka tinggi-tinggi, kayu besai-besai utai ke dipumai sida tu. Nyadi amat pama munsuh tu kitu. Anang enda bejaga ngasa amat kitai. Enti utai asai kena alah anang ngalah ke rumah kitai tang dipa kitai maya sida iya ke bisi bejalai kediri. Pia deh ko bala sida mandi kenu ko nya nyadi amat sida tu enda sida iya belandik ke rumah nyau bisi penakut sida meda bekau tebang orang nya tadi. Nyadi taja ba kinya enda nikal sida iya angkat enggai enda bejera munsuh menua nya kini terpajak sida iya. Nyau udah tepejuh sida tu semak enggau rumah. Kenu ko sida lalu ngelalai rempu dia. Enda ke nya bangat nyengala semak. Tang ma anti sida iya ragak temu orang sida iya. Nyadi sida lalu ngipa dia. Mayuh sida tu. Nyadi laban ke nyau udah semak rumah munsuh. Bala nyok bala sida tu mayuh deh nemu ari rumah mandi, ari rumah liang, ari rumah ambuh. Mayuh amat rumah ibung. Sida iya enda ragak. Bisi dedinga orang iya bala ngemayuh nya ukai sebaka runding nyau bidup ke api ka makai bepanduk betunu ke utai. Utai ke sebelah tanah nya nyadi enda mukai-mukai sida iya lalu ditemu munsuh ke semak rumah nya. Nyadi nyu begau orang kenu ko begau ba orang din tadi dinga sida iya utai ke begau orang ke ba rumah nya. Tang enda lama peda tau beterauh munyi nyu beterurus bala munsuh mansang ngagai sida iya kia. Kenu ko nya. Nya nama deh nyu ngenyit sida tu enda nemu diri meh. Iya baka nya. Tu salah sida iya empu ragak bidup ke api. Dia meh andi sida ke ka ngayau ka belaban enggau munsuh dia tadi. Meda orang nyau beterudus mansang. Sida iya ingat ke munsuh ngalah ke rumah sida iya. Ukai ngalah ke rumah selalu mungkal sida iya rumah sagan udah angus. Terunan kayu tadi nyau besai-besai kayu ke tebang sigi tegal munsuh dia. Ati sida iya enda mutus ka ngelaban nyau bisi ati ka rari. Dia bala mandi tu tadi kenu ko cherita. Lalu bebebai rari tang munsuh nyu udah nemu. Tang pengerari sida iya lalu titih ke orang. Oh. Nyo nama deh tang rari meh sida iya bunuh rutus. Munyi ko kaki dulu kaki dasul pala dulu pala dasungkul sida ngerari kediri ari munsuh nya orang udah nemu. Jaku ka ngayau. Tama dini alah kerari orang pan mayuh meh nyau bepadah orang ke ba dulung nya. Taja pa sida tu mayuh buah rumah ke begempung dia tang enda berani nya pelaba aku kebuah nyau ngerari kediri. Nyadi enda alah kerari sida pan lalu besatup enggau munsuh nya. Dini alah majak rari orang majak ngagai nyau ambis seput deh. Tan ke meh. Nya tau besatup meh sida dia. Bayak meh nya. Sama bela betekelah orang ke ngagai sida iya lelak baka nya, sida ke rari lelak baka nya. Nyadi tak bepantap ngelaban lelak sida iya. Nya tau bepantap meh sida iya dia kenu ko cherita. Lama sida iya bepantap. Bala munsuh iya ke ngagai sida nya tadi mayuh ga rebah sida iya pan mayuh ga rebah. Nyadi nya umbas iya hari kenu ko nyu sampai tabur sepepat meh sida iya ke bepantap dia tadi nyu nadai entu peda dia meh. Angka nya bela ka ngidup kediri. Peda nadai peda agi bala sida nadai agi pantap munsuh penda mentu ibuh utai nadai da peda. Nya nyadi bela ngerari kediri ngelaban malam sida tu tadi. Nyo nama deh bala munsuh ke ngagai nya tadi mayuh ga ulih sida iya pala iya mari tawas. Sida iya meda bangkai munsuh nya lalu dibai sida iya pala. Tang bala sida mandi nadai ngemai pala taja pen munsuh bisi mati laban sida iya laban sida tadi tak rari ngidup kediri enda begulai agi bepechah sida nya lari enda alah laban tang munsuh agi begempung. Nya ga penyalah sida mandi tu suba. Tak rari enda bepadah tak ngidup kediri aja. Nyadi gaga amat sida munsuh tu dep pelaba ka aku laban kitai Iban ke ka ngenatai kediri ngagai sida nikal enda nyadi. Bepantap enggau sida iya alai. Nyadi leka pun nya enda dipelaba ke nya kitai enda nemu. Kitai nyu ngenang orang ke ngerari kediri sida mandi tu tadi. Ari penyau tawas mengit-mengit sida iya tinggal 2 3 iko ka agi bisi begulai. Tang taja baka nya Sebampai mupuk mulai ke nempu ngagai menua diri. Sida tu tadi nikal enda mujul meh nya. Enda alah meh munsuh tu pia deh ko. Tang nyau lama kelama sida iya nyau ka lemai hari dia sida bisi ga meda 4 5 iko ga bala. Sida ke sama ngerarika diri tadi bisi begaga ke langkau endur ngenduh lemai nya. Nyau begempung sida iya. Hari siti sida bejalai baka nya baru meda bisi ke bekau orang subuk sida bala sida iya baru ga. Nyau kepuas sida iya nyau betemu nyau begempung mayuh diri ke sida tu. Iya ke agi idup tang mayuh ke sida iya mati laban bala munsuh nya. Nyadi kenu ko cherita enda mujur kayau bala sida mandi tu tadi. Pulai baru sida iya. Nah. Nyadi utai ke ba runding sida iya. Hah. Arap ke bala sida Sagan enggau orang ke rumah jana nya tetemu ke Jabing meh. Enti enda temu ke Jabing nadai daya meh kitai tu. Dikachau munsuh belama lalu riri sida iya mupuk kitai beketo diserang kitai enda ga alah. Pia deh ko bala sida mani nyu barap ke betemu ke jabing tetemu ke jabing. Kenu ko nya nyadi leka kitai sida tu pulai enda mujur ngayau tadi diatu kitai nyu ngenang. Bala sida Sagan Jana Ipung Akat enggau Bajang begulai enggau orang Rumah Lupun enggau Rumah Sempurai iya ke begiga ke Jabing ngagai Sebangki Panjai. Nyadi datai ba Sebangki Panjai din kenu ku cherita ukai sebuah rumah ga mayuh ga orang ke diau ba Sebangki Panjai tang rumah orang ke baru pindah. Betuai tuai rumah Jabing din endo iya kulu sungai kin pia deka orang dia madah ke sida iya. Nyadi sida lalu kin nuju kin. Datai sida din tekenyit bala sida Jabing tu meda orang rumah jana sida Ipung Akat Bajang begulai enggau tuai rumah Sagan enggau bala nembiak bisi dua tiga iko ngenatai kediri. Ngagai sida iya kia. Nyadi kenu ko cherita enda jugau Jabing laban nyadi ketuai. Iya meh nanya ke pejalai sida nya lapa orang bukai enda nemu bejaku tang Jabing ke nanya ke pejalai enti nitih ke ditu. Nyadi semua cherita ditusi sida iya magang. Nyadi minta tulung meh tu. Pia deh ko sida iya bejaku enggau Jabing. Kami enti kami tu aja. Sigi enda telaban ku orang nya. Nyadi ngarapka dek mentu Igat Jabing. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita enda berat Jabing tu. Taja pa sida tu suba udah bisi jai ka ngalahka ja sida iya. Tang Jabing nulung bansa kitai enda berat. Semina Jabing tu ngembuan basa ke besai kebuah iya ngelarika diri. Ari menua sida inya suba laban nya udah dipelaya enggau kitai Iban. Nyadi awak meh nya enda manah. Tanah udah dipelaya enggau bansa diri enggai diau dia. Pia deh ko runding Jabing tu suba. Tang orang tu minta tulung iya ka. Nyadi sida serumah dia kenu ko cherita ingat kita suba rumah Geramong, rumah Bunya, rumah Budul. Nadai nyadi tuai rumah agi orang bukai nya. Jabing ngibun sida iya. Nitih ke jaku Jabing, sida iya lalu debai tuai rumah Jana enggau tuai rumah Sagan nikal ngagai menua sida iya kin. Kenu ko ngalahka munsuh menua nyin. Nyadi sida nikal ngagai menua sida Sagan kin mayuh sida tu. Oh sida Jabing serumah, serumah Sempurai, rumah Lupun enggau orang rumah Jana enggau ngagai menua sida Sagan. Rumah Sagan nadai udah angus. Tang sida iya nikal kin ka ngalahka munsuh ke selalu ngachau sida din. Jam kitai pan. Madah ka aku chukup ngenul dek nikal pia dek ko jam. Au nadai ko enggau meh. Enti chukup enda aku nikal tinggal ka aku ditu ga. Tusun ke 29 nyadi tusun ke 30 dinga ke baru bekeni gaya sida tu ila mujur nulung orang ke agi bisi lebih agi sida mandi nya iya ke alah lebu endar nurun ngayau tang alah ngerari kediri. Nya te ke. Ka temu kitai ba tusun ka datai au. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih.